Халыкара күзәтүчеләр Башкортстанда һайлау участкаларының эше югары кимәлдә барлык талаптарга җавап бирерлек итеп оештырылды дип белдерде. Һаумыгыз. Студияда Гөлсемә Эштанова эшләйм. Башкортстан электораты нинди әүдемлек күрһәтте? Был хакта без икътисад фәннәре докторы, республиканың Мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгиров мәһиләшәбез. Азат Азарович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Азат Азарович, шулай итеп, алдан ниндидер йомгаклау килтерһәк, үзәк һайлау комиссия 60-тан артык процент шундый хандар күрһәтә. Бу нинди хандар алдан көтелә инеме шундый күрһәткес? Без шундый күрһәткечләрне алдан көтеп тора идек, чөнки буга берничә сәбәп бар иде. Беренчедән әйтеп китер идем, ошо безнең Башкортстаныбыз калган төбәкләрдән ниндидер ошо матур һайлау юлаһы белән аерылып тора. Байрам итеп күрәләр шулай. Әлбәттә, ул безнең өчен һәр вакыт байрам булып тора һайлаулар. Һәм безнең Башкортстан халкыбыз ниндидер шундый гражданлык җаваплык кимәле югарырак дип әйтергә булыр иде. Икенчедән мин әйтеп китәр идем, шундай югары күрһәткечләр ул безнең Башкортстаныбызның башлавыгыга ниндидер ышаныс күрһәтү, уның абруен күрү. Без күреп торабыз инде, ошо һуңгы елларда нисек Башкортстан алга китеп бара, нинди матур уның күрһәткечләре, нинди матур уңышлары, катнашлары. Күп кенә рейтингта без хәзер алдынгы урыннарга сыктык бит инде. Мәсәлән, әйтеп үтәйек. Әйтеп китәр монда әлбәттә шундай рейтинг бар, сәнәгать сәясәтен тормышка ашыру буенча рейтинг. Ул рейтинг яңа булып тора. Ошо елда ул беренче тапкыр төзелде һәм төзелү менән ошо рейтингта Башкортстан безнең беренче урынды алды. Был рейтинг комплекс рейтинг булып тора. Онда күз алдына алына объектив күрһәткечләр ошо сәнәгать үсеше буенча һәм ошо сәнәгатькә карата нинди саралар булдырыла, ошо саралар күз алдына алына һәм ошоларны дөймләштереп рейтинг төзелә. Икенче рейтингты әлбәттә әйтеп китәр идем, ул инвестиция ялеп итү буенча рейтинг. Бында без беренче тапкыр 5нче урынга сыктык. Тәүге 5 исемлегенә. Әлбәттә. Буга тиклем без 20нче, 30нчы урындарда идек. Шундай бик матур каданыш 5нче урынга менеп җитә алдык дип әйтергә була. Һәм әлбәттә әйтеп китәм килә инде, шундай бик күп зур проекттар булдырыла башланы безнең республикала. Улар арасында әлбәттә ошо фән мәгариф үзәкте булдыру, ошо кампус буенча эшләрне башлау әлбәттә әйтеп китәргә кирәк. Тагы ла әйтеп китәр идем, ошо аерым икътисади биләмәне булдыру, алга дигән. Бында хәзер безнең бик күп оешмалар килә башланы, предприятиялар килә башланы, улар эш урыннары менән киләләр, инвестиция менән киләләр, һәм башкалар. Эш урыннары инде ул, димәк, ниндидер гаилә үзенең тормыш иптәшен кайдалар Себергә бермәй өйдә калдыра дигән. Бу тагы бер шундай матур мөмкинчелек. Ошо вакыты менән йөргән кешеләрнең ханын кәметү һәм уларны республика исендә калдыру. Һәм әйтеп китәрем, өченче шундай сара калган төбәктәргә караганда безнең Башкортстаныбызда ошо һайлауларга ниндидер тәрәнрәк, төплерәк әзерлек эшләре алып барылды дип әйтер идем. Һәм компанияһын Әлбәттә. Кеше бик шундай комплекс мәгълүмат алды безнең уйлавыбызча, һәм әлбәттә шулай
мәгълүмат алгас, ошондай әүдем катнашу күрһәтте дип әйтергә була. Бuna быйылгы сайлаудар нимәһеннән айрылып торды? Традицион 4 партиянан тыш тагыла байтак кына фиркалар теркәлде. Бuna нисек уйлайһығыҙ? Ошо фиркаларның программаһы сайлаусыларҙың исендә калды микән? Улар кемдәр, ниндәй караштарҙы яклай, шундай күҙәтүҙәрегеҙ? Бында нимә әйтеп китәр инем, бер нисә шундай күренеш. Беренсенән ул партияларҙың күплеге. Әлбиттә, ошо 14 партия ул безнең Рәсәй өсөн ниндидер шундай бик зур хан булып тора. Мәсәлән, әйтер инем, Кушма Штаттарҙа алһаҡ, онда йола буйынса нибары тик 2 партия гына катнаша ошо сайлауда. Ошондай хәл Великобританияла, ошондай хәл Германияла. Күп кенә сит илдәрдә партиялар һаны нибары тик 2-3 кенә. Ә безнең Рәсәйдә уларның һаны 14-кә итте. Был беренсе дип әйтер инем. Икенсенән, ошо партияларҙы сайлауларға килтергәндә безнең сайлау комиссиялары ниндидер һәр вакыт ярдәм күрһәтеп тордылар дип әйтер инем. Ул тамгалар йыю буенса. Әлбиттә. Ниндидер шундай ярдәм уларҙы ошо сайлауга еткерер өсөн һәр вакыт шундай ярдәм күрһәтелде дип әйтер инем. Ошо иҡтисади программаларын ҡараһаҡ, бында әлбиттә бер шундай күренеш әйтеп китәр инем. Ошо программаларҙы ҡарай торған, ентекләп тикшерә торған халыҡтың өлөшөн алһаҡ, ошо өлөш нибары тик 15% ҡына була икән. Ҡалған өлөш халыҡтың, сайлаусыларҙың ниңәлер шундай программаларға бик ҡарап бармайлар дип әйтер инем. Улар күберәк нисектер ошо лозунгтарға өйрәнгән дип әйтергә була. Һәм бында әйтеп китәм килә инде, төрлө партия ошо иҡтисади программаларына төрлөсә ҡаранылар. Ниндәйҙер партия төплө итеп ошо программаны булдырдылар. Ошо сайлаусылар менән бергәләшеп эшләнеләр. Ә ниндәйҙер партияларҙы алһаҡ, уларҙың ошондай иҡтисади программа юҡ тиһәң дә була. Улар күберәк шундай лозунгтар менән, лозунг исемлектәр менән ошо сайлауға сыҡтылар дип әйтер инем. Ә бына һеҙ үҙегеҙ күҙәтә бараһығыҙмы программаларҙа? Партияларҙың исемдәрен әйтмәй генә, үҙегеҙ өсөн ҡыҙыҡлы булған программа тәҡдимдәрен әйтә алмаҫһығыҙмы? Бында әйтеп китәм килә инде, ошо тәҡдимдәр, улар күберәк әйтер инем, ошо дәүләттең контролен кире ҡайтарыуға йүнәлтелгән дип әйтер инем. Күп кенә йүнәлештә, ошо нефть, газ йүнәлешендә дип әйтер инем. Ҙур компанияларға дәүләт контроле тимәк. Әлбиттә. Ошо дәүләт контроленә күп кенә программалар багышланган дип мин әйтер инем. Һәм минеңсә, был бик ошондай матур күренеш, бик дөрөҫ йүнәлеш дип әйтер инем. Без белеп торабыз бит инде, безнең Башҡортостаныбыҙҙа ошо Башҡортсода компанияһы дәүләт милкенә кире ҡайтты. Һәм без күреүебеҙ буйынса, был компания рекордлы күрһәткестәргә ия була алды дип әйтер инек. Ошо килем күрһәткестәрен алһаҡ, улар 45%-ҡа тиклем артты ярты йыл эсендә генә дип әйтергә була. Был бик ошондай матур күренеш һәм күрһәтеп тора инде ошо дәүләт милкенә ҡайтарыуҙың файҙалы икән күрһәтеп тора. Конкретыраҡ әйткәндә, бына ошо 45% ул һәр республика халҡына нисек яҡыная? Мәсәлән, ниндәй республика программаларын тормошҡа ашырға ярҙам итә? Ошондай ҙур предприятиеларҙан килгән килем. Бында иң шундай мөһим күренеш, ул ошо беҙҙең бюджетыбыҙҙы һалымдар менән тулыландырыу. Ошондай тулыландырыу булһа, ул беҙҙең өсөн күп мөмкинселектәр бирә. Беҙ беләбеҙ, ошо мәктәптәрҙе, ошондай социаль объекттарҙы булдырырға күберәк мөмкинселектәр бирә, әлбиттә. Был беренсенән. Икенсенән, ул ошо ойошмала
эш урындарын кәметмей арттыра. Әлбиттә, был ошо оешмала эшләп килгән кешеләр өчен бик матур күренеш. Чөнки улар өчен был ниндидер шундай стратегик яктан да алһак, ниндидер үзләренә ышаныс тудыра, республикага ышаныс тудыра һәм нисектер кәефтәрне күтәрә дип әйтер идем. Сынапта әле күптән түгел генә республикала барлык балалар бакчаларының майдансыктары ремонтлана дигән белдерү булды. Был тимәк бына шундый зур компаниялардан килтерелгән килем ярдәмендә тормышка ашырга мөмкин булган программаларның бере дип әйтергә мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла икътисад фәннәре докторы, республиканың Мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгиров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.